Itum akorte atum areng iso. Non itum sodet non amat te malo dak sena langji. De, lalo. Ante pini itum asar Tuliram Ronghang atum mo pen pulo itum akorte ta. Vangne. Itum MLA tebok he pini. Umpaveng anchot kevang hai non itum rat angno nangthan hailo ma. Border dang helo nangtum isi arni pu. Nangtum ke MLA kali. Pini Kaibong Nopak chevang non pu komatsi akavar. Pini netum Kaibong Nopak cholongle cholongle keduk angse. Kam achoklem abone angse. Ante lahelo. Ne isi kepuji ke. Ipolo. Rupsing Teron pini dak lang hai heta no itum athengno. Meghalaya. To pini tarik 13 dak Ami havar along pusitame puthot Meghalaya pen Khasi atum vangsi lahai mendu pe ne la Karbi atum kachotiki adim an sitame paheno kangthailo lapen mendu pe ne sitame paheno kangthailo, lasi Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council sitame labangso aputhak prapjin pen lapen laso solution kevanji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame puthot choningri thulithotlo. Ta la harlong kechetheng atum la keduk kelak atum si harlong chetheng di. Latum amonit aphanta laso harlong chetheng atum aphanta pondet pute. Harlong chetheng atum aphan pondet pu an bai longle lang sitame latum munarlo pen latum harlong chetheng voi ladak hu. Sitame munarlo an chetheng voilo, non akaprek atum abang birta nangpilo je dak ke me kailoklo Karbi atum aphan thenglok pu an ahok ne labang chinilo sitame nelitum non police atum pen vanglo, aharlong ketheng atum ta ave, mendu pe ne ta me kailap. Amatsi achumang atum abang ke lapu ahin si ke kadang selo non. Lasi hala police lapen akaprek kaprek atum sitame lapu ahin si non dambomlo. Autonomous Council. Oi, da, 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 da. Kaprek agenda kali. Meghalaya State pen Karbi Anglong Interstate boundary aputhak, ahoi adui aputhak, lapen ke Nagaland, lapen ke inter district ahoi adui aputhak si nelitum chingvai chingsailo. Lapen dak ke abang ke political party Karbi Anglong kedo-an, lapen student organization kedo-an, lapen civil organization kedo-an, lapen ke dak intellectual kedo-an, lapen ke abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Doctor Mansing Rongpi MLA abarim pen chenglok, penang song kedo-an pen chingvai chingsai si je nelitum pini abang ke rai ponlo je dak Assam government pen kethik pon a-committee Pijush Hazarika laso ahoi adui laso kapechunji pu a-committee abang ke deng ponlo lapen chingki chethan nangpo pensi pechun nangpo. Ilitum a-boundary ke 1951 pensi ilitum abang ke Government of India notified boundary do lapen ke natural boundary do pu lahai ateng pensi nelitum abang ke adui ahoi aputhak ke halaso ateng pensi long nangji pusi pini cherailo lapen ke chekroi sarlo, laso ateng pensi chingki chethan pensi laso adang ke permanent solution abang ke hala 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization lapen ke full-fledged state kipi ahut 1971 Meghalaya State atum aphan kipi ateng pen nelitum aphan Survey of India laso kehok pon 10,434 square kilometer alongle laso abang ke laso ateng si dothot nangji pusi cherai ponlo lapen chingvai chingsai pensi laso alam ke abang ke pejut nangpo pusi nelitum abang ke budi suri kipi. Lapen non suluk sudak dak Meghalaya along dak Langhemphi pen chenglok Khanduli along la Khasi atum ba Jaintia atum vang pen inut banghini atum aphan apran karnuji aphansi alangtum abudi kanglim pen keklemji aphan kabor-i abangphu bangphi atum aphanta pini itum house pen condemn ponlo lapen lason keklemkledetji aphan mo non aphi lason asai angdeng kapavedetji aphan nelitum je dak Border Vigilance Committee pu nelitum pini pen hok ponlo, nelitum thik ponlo. Hadak local atum si dopo, hadak local atum pensi jara birta pen nangpelepo, laso ateng pensi nelitum kapechunji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nelitum pini abang ke dak sai angdeng pen ri ponlo lapen chekroi sar pensi laso adang pen ke pini abang ke song kedo-an, political party kedo-an, party kedo-an, lapen student organization an pen ta chekroi sar pensi lapen ke klem ponlo. Lapen ke laso committee ateng pen chingvai chingsai pensi ako lagele itum Assam Chief Minister along tame dam pensi laso aputhak itum vaidak klasa pen pachini nangji. lapen governor along tame ilitum la vaidak la asap pen pachini nangji pusi nelitum abangke laso alam aputhak si pini chingvai chingsai ponlo. Sir, la Border Vigilance Committee ke, pu Meghalaya Vigilance Committee. Pu Meghalaya ta biji apa, pu Nagaland ta biji. Oh, lake Nagaland ta bipo lapen Meghalaya ta bipo lapen inter district border area along ta bipo lapen. Sir. Lapen bi pensi nelitum lake kebiji porta lake mane political party atum aphan ponpe. Mane APHLC aphan ponpe ke la APHLC atum ta dopo, Congress ta dopo, CPIML ta dopo, lapen NPP ta dopo, BJP ta dopo, lapen kaprek kaprek a-organization atum ta dopo la abangke. Je la Border Protection Vigilance Committee abangke hala abangke along anuttin a-political party atum ta dopo, lapen student organization atum ta dopo, lapen ke laso ateng pensi itum border protection ji aphansi, border methang alongle laso kacheraiji aphansi laso committee abangke sengpon. Sir, অসমীয়াত অলপ ৰিজলিউশ্যনখিনি। আমি যিটো নেকি অসম চৰকাৰৰ পৰা যিটো নেকি এটা কমিটি গঠন কৰিছে, পীযুষ হাজৰিকা নেতৃত্বত কমিটি, আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ আমৰেং কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ MAC মাননীয়া ৰীনা তেৰাংপী, কাৰ্যবাহী সদস্য, তেখেত সদস্য হয় সেই কমিটি, আৰু লগতে চচেং কনষ্টিটুৱেঞ্চি আমাৰ ইলেক্টেড MAC আমাৰ হেডচিং ৰংফাৰ, আৰু লগতে চিংথং কনষ্টিটুৱেঞ্চি MAC Abhijit ক্ৰ' আৰু আমৰি কনষ্টিটুৱেঞ্চি ডি আফিং মাছলাই, তেওঁলোকৰ চাৰিজন আমাৰ কাৰ্বি আংলং পৰা সদস্য সদস্যা আছে। তেওঁলোকৰ যিটো কমিটি, পীযুষ হাজৰিকা নেতৃত্বত যিটো কমিটি, মন্ত্ৰী, তেখেতসকলৰ যিটো আলাপ আলোচনাৰ মাজত সেই সমস্যাটো সমাধান কৰিব লাগে বুলি আমি আজি কমিটিটো অনুমোদন দিয়া হৈছে। আজি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ৰাজনৈতিক দল আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি ছাত্ৰ সংগঠন আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি বুদ্ধিজীৱী আছে, তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে যে আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান হ'ব লাগিব। আৰু ইণ্টাৰষ্টেটৰ বৰ্ডাৰৰ মেঘালয় আৰু নাগালেণ্ড, সেই সমস্যাবিলাকৰ যিটো আমাৰ বৰ্ডাৰ সমস্যা, সেই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি এটা কমিটি গঠন কৰা হৈছে। সেই কমিটিটো হ'ব border protection vigilance committee গঠন কৰা হৈছে। আৰু সেই কমিটিটো সকলো ৰাজনীতি তাত যিবিলাকৰ বৰ্ডাৰ বাসিন্দা, স্থানীয় বাসিন্দা, তেওঁলোকৰ পৰাই সদস্য সদস্যাবিলাকৰ আৰু সেই সদস্য সদস্যাবিলাকৰ সেই সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত যে এটা লোকেল যিবিলাকৰ এৰিয়াবিলাকৰ সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত সেইবিলাকৰ border protection vigilance কমিটিয়ে সেইটো তেওঁলোকৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰিব। আলাপ আলোচনা কৰাৰ পিছত তেওঁলোকৰ যিটো সিদ্ধান্ত, সেইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত তেওঁলোকক প্ৰেৰণ কৰা হ'ব, জনোৱা হ'ব। সেইমতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত যি সহায় সুবিধা কৰিব লাগে, আমি সম্পূৰ্ণ সহায় কৰিম বুলি আজি সিদ্ধান্ত কৰা হৈছে। তোমাৰ 51ৰ যি ডিমাৰ্কেশ্যন, সেইটোৰ ওপৰত কিবা প্ৰস্তাৱ লৈছিলে? সেইটো কাৰণে আলাপ আলোচনা কৰিব, যিটো কমিটিটো আছে, সেইটো সংগঠন আছে, সেই কমিটিটোৰ পৰা আলাপ আলোচনা কৰিব। কমিটি এনেওতো দুখন ষ্টেটৰ কথা, যেতিয়া হয়, দুখন আছে, ষ্টেটৰ আছে। কথা আহিব আৰু ভাৰত আৰু চৰকাৰে গোটেইখিনি যিহেতু কথা আমি চবে আজি সকলো ৰাজনীতি দল আছে ইয়াত, সকলো সংগঠন আছে, সকলো লগত আলোচনা কৰি আমি যে আমাৰ সন্মানীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ লগত আমি অৱগত কৰিম বুলি আমি আজি সিদ্ধান্ত কৰিছোঁ। Oh, sir, sir. আমি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই। Oh, sir, sir. Ison alam, sir. Hala Nagaland border along commando training center kebi ke mesenlo. Sitame labangso commando training center kebi lake kilometer ko-an aphi si bikok, sir, labangso. Hadak patbomji hala nelitum kipitang do along le. Hadak Nagaland border daisa vanlo. Lasi latum hopu dak ingdang ponbom lang. Chok.